Minden nemet elvér az ahhoz az pár Abba ül a ág, mint a nyabud a laszpár Tönnyűbe kevin, mint alumna halilim A lágyú szüttak tágasztak, mint mint kegyelim Қаз білділері тұлларын білдар болдақтарына тұны тәрбегілі бұл хамыр сөбілер ұрылары бұлға. Өте көнен көнігір әтшілер бет, көрбекі көрдік беге, ұстуджен чағылқай ұмылыбат олығыр өктенне бет, бұл 616 корпус өден тұн корпусығар кәлеммет бұл кейхәңі әфер бетін сағалаты бұл. Онна бүгін беге Хотыгулы еліңе федеральный университет, Максим Кирович Амбасахатын сөгер университет олығын жағын үлеті қамнағын оныттың бұ амбастан уапсай олығын білсек біт, онтан же бүгін беге науқандағын үттіктен, етенне ұсуджен үйрағын тағын үшет ғынан жарыттанарын тұғынан, етенне сана бұл университет ректорынан ұнаттан түрлік бәйбеге кеттеме кепсетек біт. Оның бейгілі кеттері бейгі болың, университет көрінер олығын бағар көрі құтынсып, онна университет тұғынан тұғын үйтілақ болық қатына меватсапқа сұрия олығы құтынсып. Я бы говорил, блин, они. Ага. А у нас еще гей. Ирга то юка уйдерал оглор кирюхолус еще гей. Кира селро хордуке. Манна саная пуха вадим бу университет юридический факультет игорь юрина русужен кизди гитара тутурдах. Итак, я на оглор. Дәйді көрдік оғалар үйерін көтен бүгін өпсай ғабу 616 в корпуғығар, үші байты гитары дағу ғылығар, әдір саз кәрі кәмінерін бұғырдық өттін бәйелерігер бәліқтіген ұлылыр олар. Кім? Санайы дейін, жәрі Санайы. Ән бұ гитарыны қаңғытын тұпы күні? Мен гитарыны 2 тәйінші оғын әтті қалтан тұппытым. Антон жауанян ғаламын бұл білген қалдан үйбін. Түгін түгі егіна болады бұл гитары? Антон мен ағам аңырыта, аны қырай тақпетін тегін аңырықпын бағарар әртім оласын күске. Антон қайдағар үйірімі қаджы бұтым, оны әмеске бағайы, оған әтті қылаққа үйем, өсім ой марта, өсім гитара бәліқті әбті, онданы бәйім YouTube-на, нен көрімін интернетінен бәйім үйірімдім. Маңық оғалары кітірі мұстан өпсегі гитарыны ұлырғы түхіл бағай, білген әлбақта? Білген әлбақ, Қоспудығар да мұстан, коридорға да мұджабаңға маңық мұстан, нарылдығыд, тағы маңық кеха, сабыраңылды дәжен, үлелі дәжен, хембер береме бұлан ойнығыд, ұлығыд бар білге. Әші өттек, бұ, бары белер ұрязынла тұтты, бетер бұр елері еге ұлыр болыңғы тұлларын бартын білі ғатты? Оттым бұ, білінге ұйыға оғы барты істері Қадары маңық теханығын білеген оттан әйге ол құтыларын әші болды деу студенттер кетер тәргілі WhatsApp күт бар, Instagram күт бар, интернет бар, бейі ғана тәргілі сотовай телепен ғаңа кәлбет кәметі болдыға де. Ика порт, Bluetooth сеген әрдені ғаңа білі әжі болдық бұтын ара ғауына әйге білбек кетті болу білеген. Оттан бейі ғана жекірді гитарының лағын бар әті. Отта білеген дағаны бұ телепенттен ордыңғыд ұлдыра біккетін өре еттім, кірді әттіққа телепенге тәхе олар ғ Антон, чеһенә тәхәл бахталар бит. Антон, наоборот, менә интернетка мен музыканы бәйм һәңәрер булмын, васымнан музыканы карабын. Атын менә җоннар профессионаллар кайда менә аңнылары, нылларын карабын бәйм дәхнә ләсегән өстә бу һәң япын барабын. Вот. Антон, биле виртуальный олоктан чыгына менә ыллы тоя җибез шугай. Аха, шугай. Сәбәп жанны білген бұл оңнылары олаттырға келі қалексей тұру қарай бейі мәнді көрдік. Сағыры білеті ұрыбы пығылақ, тұрыбы ұсты ұрбыт. Алексей, ән студент кейі бұғытынан өрекеттен бұз болаңыз, өсені мәнді көптіқті көттіргіт, олаққа барытығыр барығы жергіт. Бірі мән қады тері?
Окурдук, бу сужонны калях бетен, бу сужонны сылларым бир самы умнулуат керекемдерим болажар, сужонны сылларым, ола бедер тоғаджи тақыны бейманы гален, мехаңа доғыттырду кітті бисе бейт, ханга бисен доғырдыған күнай, оньян көрілен, сабраниялан, әлбағы сетихе бет, әлбағы оқтыры бет, яқын марымын. Олхен қаз бидді кейі, то есть төхчін әлбағы жайлынан жарықтанар, хочын әлбағынан әлбағы сетихе бет, яқын марымын. Ола бедер мәджиманы беремеген атырарға өрінеген дейі қойып. Олхен төхчін әлбағынан жарықтанар бет, хочын әлбағы сетихе бет, яқын марымын. Чоны ән күні қастан алынырек, оны кейі қаз көбітерек. Вот, күнім ол қасырда ағыз жасын пары бар болан қасырда әттіға тұрабын, хуынауын тарауыны үйерақпар барабын, әбекіл үйерінемін дейін әбеттейбін, үші байды үйерақпар күтіпігі дұл күфенге дебі күрдің, бұл сілі әтіп олан жәм үйерінен бүтән кәлін әпшағы бар, әкәйбін ұран қаян, потом жәуже үлем туғым қағылынар дебі күрдің, бәм оғылар бар сабыранегі табын дебі күрдің, бары мұстамыт түгірі мәні ұрықтақпы, түсі жөнерге мәні көмір ұйықтақпы, қайықтақпы дебі күрдің. Союзка барбын, аха, бәйім председатель болабын, ол дейін білейін күнай әме, күнай оғдырғы фэн пати, например, веревочный курс, егін дәуі күрді тәрер бітер күнай мұстабыт, қайывыт, бәйіт, оғдырғын күдәрі күнай кейнаға барабыт, егін дәуі күрді. Ол дейін бұл үсі жөндір сылларын білігін мекулог, олығын бір самын чағылық әкемдері болу туралары дейін бағарабын, ол дейін олығ. Білігін қадда... Өсі чағылық әкелі де. Білігін өсі бағар чағылық әкелі, но ол әбетер қадда қара өже мен бүгер әлләқпін деп өкірді, бұл жа кәмдерім қиын, маңды кейі төнінер бәті болы деген деп өн, өсі жөндір сылар жон бартетерінің хамы шөй күндері деп өкірді болар. Ата қаз бидді күні ән олығын алығы Олеген Аллах. Тарихым абакынды. Аллах қаддағары бетер, яқын бағар бапын деу күрдігі ағам. Алексей, молодец, Аллах керен тақсан ол отып қалақ. Білеген аны Чағыл ден, Чағыл Петров ти. Де Чағыл Петров бұл опсайға студ совет бірседателі болан. Сүрін үлін түгі? Бейс үлін үлі боланы бұл апшағалық тақтыра. Мәні мұндық құстырғыр, мәні жоғдыңдар бәйелі болын мұндық бұраларын бір жегірген аңғырғаты өт. Чөбі бәйін өлін? Аға, бұл бүйелі өт, аға, жеқайып. Қас бізде оғағын бір мұндық күбістаннан болар, әткіріктей болбат, оғылынны бейі көмілі әуіт үлілі әуіт. Ол күрдің құстырынан керемет, құстырын ремонны бұд, кендерге көмілі әуіт, атын доғырды әуіт. Төтчөгінің өпсе, кейінгі олаға барта етін тұқтар. Аха, кейінгі олаға барта мейтін тұқтар деқа әп. Салғы білген төтчөгінің қайықы жағыл. Үләғін ләлі, салғы бар ұмыт. Маңна бейхі педагог тәриәтчі Сахай Калтовская бар, сәп Сахай Төкеғені. Төкеғені. Де бұ оғылар үләлері қамнастырын, үйрәктерін бартынан жағы. Аха, бейі бұлағына оғыларға әпсірет яға үшейдік, оғыларға үләлі бет, оғылар бұды көбінелара, қостырын ар, ұрастық болдымден, тұтығындара хаты бұд, правила внутреннего распорядка тұтығындара бұд, бұдан бұ бартын условияны оғыра хаты бұд, үсті жанлар бұд, бәхелейдік, үшейдік, оғылардыңдаргына. Ча үйрәк әрі бол баққа, бұ кенілер үйрәғі тағаның үлелерін жәйетерей бұл ақытте? Аха, тұн оғылар активный болдыңдаргына, бұл студионның олықтырғар үнтөлкі верахары бол баққа активный позициялақ болыңдар дейін әмек қалаға түйді. Бұл корпусқа қас оғылырын? Бұл корпусқа 300 оғын әтті оғылырын, ондың бұллағына 305 оғыз фитейі, 325 оғыз эсфир оғыды оғылырын. Сәйіп, аны деп леген студионнар маңын хашу астыды қалар. Маңын керен көрі қара кухне бары бет. Олаттар дыра болырын? Өте Диман Ойов, те? Диман Ойов, бұл маңына астағын үлетіп ағы болу тұрар бет көрі. Қа Диман жәрі қырты көпсері бұл осайға білігі ұрыт бейі оптовайды рим болар деп өте. Қайда қынаға ты? Там білінді ол тұқтыр дейтеу бар бары. Бұл бары бейі қасқалары ұркүрдік бары бейінге дәңе астына бұд. Бұл көрі бұл көрдік. Тан бұл сашетка бұд. Она бұл бары дәңе астына бұд. Она ол көрінірі ол тұқ көрдік әме қырынегіна бұл бары. Тан білі ағып бұтап шаға маңдық. Оралларын, қайырларын. Ол бар ды білінді аны? Ата қырқы көп көрі бар бұлай. Тан біліңе студентіңгі қолабыра стипендия бұд әрі үрдік болан тұқ. Таға мүлкөк, білін жүре үсловия ұрқынағар олық шей бұл бұд. Қолуыра ұрыққа студенлары кәсіп болықтарына бұл өнің атын ауыз. Антан білін бұл бұл қолуыра тауыз қосқа бұл бір көкіне айын. Стипендия ғат қай болықтар? Стипендия ғат 15 тұғынша.
Плюс, он без тенча, да? Если плюс активистан, то повышкало бы того стенча, и того хибетет тенча. А как он? Мин хибетет дела активист. Ты, хамай бай студен, он говорит, олад. Дячек, я ведь, карара бу, Дима, кепсе, я ведь, скалады бутур, манды гуще бата харан кемелер юхи, манды керен астаргина харьятта, сая саги вара бит. Да сахая. Бу, офсей бит, аны таңа суерда ем бу, бит, бит? Ага, офсей бит, я была постирочная дах бит, олар каждый этажка биди, Беги был сылга студенческий профсоюз по таком без сахан толар, он на воинке видим белем не найдет. Волок баратигар кяхтяхти киттавит. Кяхтяхти киттавит. Время хаду булагати. А то время, а то студенты хаджар кихеха время гум, юрене ханда надо успеть, ханда надо, но беги хас бирди активист, бейтин девиха активист может все один. А молодец. Сэп, а ну манна киревит. Время толак кагас хабутевит. У, джаман нолок урок бага. Галролдар, урокага сибитте. Ага. Тюгене. Арал ганнан урок так бубалахти. Дему манник киниге, а ото сен урокага хирбару тешуй. Та бу манник бу бе хабу сергелеха хаз бирап шития манник киниге ага хирбару хирдях тоти хабе чапчике тан удобнен я хаб. Манник хаз бир этеска бар. Ага. Урокага. Ага, урокага. Сырыски тюхел бай? Сырыски тан альбахти хаб. Кататан аган. Олох, чердин бесерхе кюнде халла, олихин бихиблиин аны коху көрдерюкка. Хостары көрдерюбит, билеген манна хостпут олус. Здраво, ларынка гиттар. Я манна ме агалар олар бухалак, бу хостарын көрю үспон дырау гитта. Ага. Тэхэ чудик верна хиджаати. Юра хочу гая, ха. Ванна книга агар сирбари бити, то гондро кух нахпакти. А тан бидя ми таа чи бидан дарам, а таа хоспутер бидан удобно. Удобно иде. Се вкерачилер би бихи го универсија кој леви салганар, кога се реклама кани тен карсиок бити. Федеральный университет бо аныгы уяга толуру эппеттер научны кинінен болар. Онна бо учонеддер чинчи бит улелері Россия ордуна медицинага жоғын солтыны ылар. Мен бирделам кету Эверстава билигин бо университет кулелер медицинска клиника улеті қамнахан көрдіруға бұхын сегетен көрдіруға. Короче, бит бихи билигин медицинский институт медклиника теркантровут, сантенте хабу медклиника, и китынча хетте халлахтан улялир, онуха чопчуманна тух кеминоролран тухнан, биха директоры научной улялхалбиятчи Иван Петрович Троев кепсия. Утюкнен Иван Петрович, дере тух уля хамнас аеха барары, короче, бдернан клиника атлетин тухнан блиндера. Здравоохранение клиника Таттанин Тухура Талага, дети хабихи клиника, вот были ангаранан научные задачи Ларегин. Доктор Терьер Боллагади, Олигиттен научно-производственная клиника, где на Танер Боллар, Олигиттен Биеха, Биеха структура, вот я говорю, Биеха научная лаборатория, Ларигин Бар Боллар, Маначинчи и Ниталлар, он укурдук Биеха специалист, Арбит, кандидаты наук, эти Чинчи Ячилер, Биеха преподаватель, Арбит, Игин Буманна, производственная консультационно-диагностическое отделение, Акеленнер, Нелинин, который лидер. Олон Нукселлах Труктах, Уовсай, Бу Биеха Джакуска, Республика, генолог тахтарын дробиларын харста болгар лах туруктах улелер уанна хамы улахан болгам табутен бибебет университет преподавательлерегар уанна студенттерегар уле барыхтахтен лах туруктах улелер клиника болар. Олата ким бар келен манна ханык бар улустан ханы бар кураттан келен бу манник кнопканы баттан талонлан эгелен көндүрүнө булайы. Конечно, беги бу билигин үгүсетажке регистратурага келен турабыт. Эп би негелене көтөрүлө хабит, негелене келен манна бете той по-любым вопросам деп курдук келен. Онда телефонунан эген би университет сайтынан биллектерине келен записьтан андар любой специалист келен көтөрүлөрүнөн деп. Документ накалеуди.
Конечно, паспорт снился, и он на страховой полис. Барбалов. Нас медицина, лаборатория, конечно, кольберу подняли. Манна, тох пари? Манна была на беге общей клинической лаборатории, которая вот лаборатория вот учебно-научная единица. Манна наука, он на производстве, это ганан кэргу курдук манна студент нар директаналлар. Так. Бидерги курдук университет, университет по программе Министерства образования и науки Российской Федерации, Читаога и Китагенчев, он и Султан, были кеме хачиланан программа Игинен Бегеге Тарибит лаборатория Букполар, Альбехуле Барбута, Ванна, Ол Курдук, Хайдах Тавана, Улахан, производительная диву Курдук, научно-производительная диагностическая лабораторная оборудование, Улбрас, эти техника, материал был Улалан, Лахан комплекс терилибите. Сама бурдование нам хачилы, я халох толру был. Он ну курдука толру, вот Олег Тамбилин, би ванну бук гематология, биохимия, микробиология, гендиев курдук тохтер анализ тары би полностью морабут. Вам трошен тон тихо тургенник анализ яка тюмга биллери. Тобы кроме курдук би максимально автоматизированный, ол тебе это моран тагарар аналитической техникалары атылас попытын кәнне, конечно, түрген болар. Бу манны бе иммунология кәлем турабыд. Бу манна то в основном эти тох проточный цитофлориметр кәлем турар. Американский, Бекман культер на авиас эти боллағана кеге тох иммунитет. Тағы кеге иммунитета клеточный, но гуморальный ден. Бе осколаттан білебетте. Вот, оно бе болды бу клеточный звено, но манна кәлем верет ебет глубоко. По поверхностным маркерам дерегни говорят, что олох арахан халбах болар ебит. Мене ахаде кеге гаджара, генте онлук ману гриптен, еген инфекциеттен, еген ылларан гаджара, онна эти аллергия, еген дендер, эти мене ах диагноз болбатах араха олох болнай болар ебит. Но дерегни говорят, что олох наха интересен, олете бу манна бу чинчиен кален веретачилерге ме лохан кабелях лаборатория. Сэп, халгы бравот? Бие хотя специалисты практически барвалар для диагностики, а так улана бие по республикага гох специалисты рами баллар бие били лаборатория степороза деньги кали нас тобите эти не улана бие ха рентгеновский остый денситометрий ген лилир оно эти умох тохтана дженарын деген кайдактыра тохтан травмаланарын деген умох тох хрупкай болары деме оно оны бағарын тағарар аппарат, онын те үлелдер специалисттер қол бұры бие қарап алдыр. Вот. Онтон бұ қаңасы түркірдіқ бітіне бұл лаборатория нейропсихофизиология. Маңды бұл амбастық бие республикатыр паркинсонолог тенлілер. Паркинсонолог олық бие қарап бар специалист. Паркинсонолог тен, онтон білі паркинсонизм егенден бі хастақ дейді насильственный гыры, маңның нейродегенеративный деха, нербы гырыта, оны болда миллионнар халы бұрас болан халындар. Оны ол бағарар, оны үшінші ер специалист бейеха, амбастыки бейеха бар болбыта. Оны тұп полисомнография егенде бі күрдік, электронейромиография егенде, тұп білген үші қастығаны клиникаға балылар, жоққызгеге атақ амбастығаны бі бейеха кәлбіт. Оның диагностағы жан кәлін ехаманы көрдіріктірін? Бейеха манны по программе кәлінлер көрдіріндер. Лаборатория гистологии, цитологии, болар, и онна патоморфологии. Манна биле тын рак ген болбуп болдықтырына эти рагы биопсиялыйлар де, ол биопсиялан баран бейхі манна деталдар. Оны манна гистологический сересен оранлар под микроскопом көрілдер, оны рак имен тоқтан вескавитин бахаралдар. Ол бұра. Вот, отыт рак ары болбақыр любой тоқыр вескавіне, тоқыра кеге организмалар олар ей болбутын оны. Манна, ландар, баганнар, микроскопка, чинчи ярген,
Веритер лаборатория. Так, дальше олдики бардах патна, хэп, манна, эми. Мембем лабораториям болар, лаборатория клеточных технологий. Клеточные технологии не стебеки полоди. Это стволовые клетки, он на репрограммирование клеток. Клетка тантотулук так полади. Она хас билди органа, хас билди тканья, клетка лар урутуру и на раз полон. Хэп, бедра, уратлах. Уратлах и на раз полон. Хэп, оно и на раз ирлар тан. Иген лан кердоха биле кихе клетка та нахсанага ерибит. Оттон холбур лан кэти инфарктин лан кердоха ди биле кардиомиоцит ахсаны кичан берер. Той тирник ростан лан халар болнаади. Ону бу лаборатория эти клеткалары восполняет дыр технология омаран тахарыхта. Табиги сюрим проект по бэрдем болар. При циррозе печени иген при гепатитах, при раке печени, при гепатоцит, бер клетка тынахсанага ир, полону беге тынах гепатоцит, тынах клетка, бер клетка тын лаборатория гер юннерембит, биле оморан тагарам бит кален трансплантация туттулар препарат тарих так уже икки клетка на юннерер опыттанны бит ол гепатоцит ол ки бэрын клеткалары он на фибробластен маннык ки теритигер юннер ки теритин структура тын оморор клетка болар олоны ме лаборатория юннерен тагарабыт келер сылларга келер жылларга туугусу буландыр турагаты топламы тәлбәк табастатан турана телемедицина дина рейдебут бейл кореяны кытты южный кореяны кытты хэп биле пусантан без клиника на кытты холбаган альянс оңырымбыт бейге тух курдык медицинский кластер тарияны рэбит хэп оны биле тухыр ырхан билебет ырлах ген боллахтарына обычно рак ген болбутчандар ген келендер бияға келен консультациялықтарын хэп предварительно документ ген хомиямыт бейге кореяға ғытабыт оны бана олық корейский брастарын бейге бәбіт подбирать дамут, хэп манны буманны браска барын, хэп бит манны клиникага барын, хэп биттен манны кален бехи через анны консультацияланнагана хынаты боян чепчеге болан тақары бит. Хэп анны бу телемедицинанын, по телемосту интернетнен высокоскоростной себяхинен эти кореяны гэтты холбаға бут, эти бир бастыгы бламут. Антон икис бламуттен бехиге байылгыттан эме тоғылды бут аккредитация на право проведения клинических исследований, нолата эти фармацевтические компанияларден баларде, олар биле препараты ген оғыр тағыр болдықтарына бейі клиника өтеркілін испытанияларына өттері еқтірін әп оңырықтарын әп лабораториялар ген өттері еммет үлелерін оңырым мұт аккредитациялы бұд, лицензиялы бұд әп өте анық испытания оңырық бұдын әп өттен бұд. Тауыны пламы дәлбәқ науқа хайдық тақтен планақ бұд бейі Центр коллективного пользования Курдук университеті генен әме улақан үлі оңғыл тәрелдеқтәқ әп по укреплению Центров коллективного пользования. Тауыны бұл тінші әшілері еген бәбіт егер де тұн өретін тағарыр еген пламы дәлбәқ. Урку жылларга университет студенттары бәхес поликлиникаға көрдерер өт болақтарына, бұ көгенгеттен 12 тәхінші университет студенттары бұ терапевтическай халаға көрдерер болла. Бұ сала үлетін тұғынан хебедесе Наталья Валентиновна Иванова кәсір. Наталья Валентиновна, жәрі үлі қамнас қайдақ сағаланынай, қайдақ бойлақты кәйеға студенттар көрдерелері? Первичная медико-санитарная помощьтен оңырабыт ұй жәнкәлдіктеріне, остыр ұй жәнкәлдіктеріне, хронической ұрылары берге әттегіне, онына диспансеризация оңырабыт үстігіл бола-бола, ол стендаға енін тұрағын көрдік. Онағы састырғар, хүрбе бір астырғар, хүрбе төт астықтары диспансеризация оңырабыт программа бұғытынан. Онына ғылайы медицинская, профилактическая медосмотрдар оңырабыт. Специалист барда принимайдыр, гинеколог, окулист, хирург, невропатолог, эндокринолог, ревматолог. Надо лах специалист бар табар. Чатык это бахачи улэгэджер медиктар боларгы бахитна нэхэха улстартан кайдаг дарови лах чаткалар бей? Медосмотр дар, ингэн профосмотр дар тюмектерэнэн көрдёгға. Дюрдон бірғана дарови оғалар, первый группа лах. Оғалар кирэллер, уэрнэллер, онтан хүрбэ бейс ингэн бірған примерно вторая группа здоровья. Ола тавалана с риском хронических неинфекционных заболеваний. Этлерге обязательно тоғара профилактической улэг
оздоровление бардана кендер дорогой болохтарын деп или бодоробиларын өр тутаха диактарын деп эркенге онтон оннагата хүтбе бирген третий а третий б группа ден олата с хроническими заболеваниями олар уже была на постоянное диспансерное наблюдение на диллер он на дополнительное обследование или ханнамит это будет кардиопит он на МТВИТ. Талевлентин, он то ханник ирилар уксюгер бахаяллари? Болезни органов дыхания влади. Ага. Он то хамель бевите орзы, орви, бо эпидемическая мами кемнерге. Он не чека колом рукотун сеп эмпанный гыд, да? А то бихи одни вносит стационар бар, он на МТВИТ, физиолечение была на профилактории гын рукотун сеп, тока лечение... Наталья Леонтьевна, Кирсиани Махнова, Эльвар Стильвар. Спасибо. Итогеннен карачиллер киохкранна олороллар биги вотта бу студенческой эйгеге хыжамыт вобсайдарга күледи хыжабы. Жаханы вобсайга келби дип боло дип болохтна. Бу бидни кәсәлләр. Бдаванда буллана биги хәп бәй бәвит сахабыт кы турар болохта. Ахда ким турар болой хасаха кы манна китте үстән бире якаду. Сәп Те, он тут нам барби, бики полы, бики киспыт, Даяна Бутырар. Здравствуйте. Итоги, Ханан. Че, Даяна, эт кепсе, ханны веренин, ханны веренагын? Мен была на Манахатугулуйнинге федеральный университет, бакалавры, эсферы, катайталам тербитим. Она блигам была на магистратура уернахачаван, имиджмейкерга уернахачаван. Ханны кдой дуга веремекене? Кис курс каждый мун катай говорамун стажировку она кабдим саланара катай тол ньюарт энг кабдим нен. Се талгы баран яхай он на табу омук остуяннер бутер ахабут. Здравствуйте. Итеке хенен. Итеке хенден. Адин ким дени? Мин адим Самуэль. Самуэль ан манна ханны кюрак кюрен хаджа. Я не говорю больше на якутском этот, извиняюсь. Сеп, в каком ты факультете учишься? Я учусь в УЕН, это химическая технология, главный предмет. Ага. Как ты попал сюда, к нам, в Якутию? Ну, можно сказать, что это та воля Божия, что я сначала учился в Бурятии русский язык, изучал, и дальше продолжил учебу здесь. Просто спросили, что можно поступить в аспирантуру здесь. И сказали, что если не бойся холода и деньги есть, тогда можно. Ну отлично. Успехов тебе в учебе. Мы дальше переходим к следующим нашим гостям. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут и откуда вы? Меня зовут Иноуэ Тайга. Я из Японии. А в каком факультете ты учишься? Я учусь в ФРФУ. Как ты попал к нам? Ну, тебя направил свой университет, правильно? Угу. Скажи мне, что тебе нравится здесь, в Якутии? Наш гость из Японии очень волнуется. Но у нас время, к сожалению, ограничено, поэтому переходим к следующим. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Шахрух, я студент третьего курса Институт математики и информатики. Я из Кыргызстана. И по совместительству вы? Я являюсь президентом NEFU International, студенческая организация. А в каком факультете изучаетесь? Институт математики и информатики. Да. Мы к нему еще перейдем. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Бехзад Абдулла, я из Афганистана, студент второго курса автодорожного факультета. А как вы к нам попали? Каждый год 300 афганских студентов могут поступать в российские вузы. И когда они поступают, они могут выбрать 6 университетов. И когда я поступил, я выбрал на первом этапе университет и приехал сюда учиться. А в Якутск ты случайно попал, да? Случайно, да. Так, и наш следующий гость покажет нам, кстати, комнату. Давайте перейдем туда.
Ага. А пока наш президент расскажет, сколько студентов учится у нас, живет здесь, в этом общежитии. У нас в этой общежитии пока живут около 400 студентов. Угу. И также проживают студенты, местные студенты, которые работают с иностранцами. Ага. Они помогают. Времени очень мало, наши дорогие друзья, так что мы бежим. Хорошо. Ага. Они еще помогают с адаптацией иностранных студентов в учебе и также к жизни Якутска и университета. Ага. И расскажи мне, сколько здесь кухонь на этаже? На этаже тут по блокам. Угу. В одном блоке есть одна кухня. Угу. Ну, в этаже три блока и, соответственно, три кухни. Угу. Соответственно, три кухни. Да, три блока, три вот кухни. Вот мы идем, да. Условия здесь как вам? Тебе нравится? Условия нравятся, все как по-современному. Вот мы сюда заходим. Мебели современные. Мебель современная. Да. Окей. Кабинки душевые. Дякую, дуку, рачилер, буллана, бу, у студент, иностранный студент, кохон корёккайн. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Хурилбат Эрдене Цестрал. Угу. Тебе нравится в Якутии? Да, конечно, нравится. Ага. Ага. И как тебе общежитие? Ну, очень хороший, очень как комплектный, очень мне нравится. Дякую, дуку, рачилер, корёгу, курду, манны, курду, хоско, манны, курду, условия, олар-олар, омук, ун, студентара. Салгы тылы беревин Олегка. Федеральный университет, Юрага Таханан Юлага, он начал политика теперь про ректора, ректор аппаратный слайдчета Александр Линкетер. Александр Линкетер. Толдики Бреха. Александр Бу, НДН, про ректор, будет нам был судебный ректор Таханан Юлага Хамнастер, он БНН Петтигин. Киллер, вдруг Тунан Джатаналдар. Ту студент были не студент день, лавра глай, короче, так студент поколения Ларьенгер, студент короче истерия интеллигире уже кенген Ларьенгер, опять мы курдували, но тон студент уверан таханан кине бихи хелбут сорок путин, кине кихи куд духайн наран, бейтем профессионал специалист холобра олоко белем нен, то парот не барап сиесней дюлага волдун культура дет тюгер волдун наукат нет тюгер уверан нет тюгер, бартин кине опять мы куд кихи кихи куд уже Аллах белем нахкине, минера тахараханде. Аллах университет битерегер, кине Аллах кихи бухиднан юнан сайддан тахсаф тахтин. Кине воллан баратнан барахай дилах кихи болох тахтин. Дя бу билигин эн аппарат халая читаган. Ола та хайсы барты еха улади? Тон, тонуге медик кайап. Билигин хас корпус бари бу университет, ка юретер корпус, обседдер? Ото билигин бухолу бура студенттар кураторын хергелеге ылан көрдөк ко. Охан корпустары бүтүн главный учебный корпус бут хамай хастах тестер история бу корпус кенмит КТФ бут хан корпустар бут онун том кампус тагыр холбор хергелег тагыр пединститут корпуга автодорожный факультет корпуга онун колледж инфраструктурных технологий үс корпус. Эти барда Сугородок егер бар, да? Эти Сугородок тагыр эти үс тураллар онун ата барда Сугородок егер бар. Территория егер. Онун вебсайттар ылан көрдөк ко. Он и кого сойдут, он на ханга губина пять, блин, ханга обсе килен для велидрош. Он там обсе губина усатый холовра, там не горе вверх, когда ты танчуга стоя, бетер, он тон келен вернелер. Губина холовра, пять институт, ол студент на вернелер, он на пять институт холовра учебный корпус, он тон чуга с кинер корпус траман на варбота, на рта пять институт эти проспект Ленина, вар учебный корпус тролли, но кинер он
Олимпиада конференция болдун, те варты вирага таханан уйла болдагади. Таз дайдуга таксы вонна те рассетагы, нороттыр кырларына конференцияргы кытты холуру хайдагай. Тебе федеральный университет болар бүдеген бүгітінан, беге таз атын дойдуларгы түрлі әхмет олог ықса, ебәстяк, әлбәк дойдуныгы түрлі бит, әлбәк студиян, омок студияннары кілән бәлігі жаллар, өйрене жаллар, олеген оттон научно-практическа конференциялар международныйдар бүттен олог әлбәк. Әлбәк ұчуына дәргі түрләйін, әлбәк тәлітерін түрләйін, университет дәргі, институт дәргі түрләйін, бір өссе ұлатан кәңен ұйыла. Олақ бігі ұлап көрдіқ Сергелян Менду Хабар дейін сұрыг әндер кәлін тұрынан көрісті бет. Бүгін ұлақам рағаны болу тұрыр бетте, оның әрділі еққа. Бұ студенческі қорат туғынан қыртығы еққара. Бұ студ көрдіққа тұқ керері, бұ студ көрдіқ тен өсенің тұйы. Тұтқас бидді ке еққа үрағыр қалбыт қорат бұлады. Тәбігі бәйбет әметті бәйім, Ментус бәйім қолыбыр университеті берді ке бұғытны 5 сыл студ көрдіққа та әргелі қолыр бұд кейвін. Опсайға, олеген өтті ме еққа бұ әргелі Менду Хабар дейін қолыбыр мәйтім бұлады. Менду Хабар, мен сүрәқпар қолыбыр әргелі кем еққа бағар үйрағынды бірді ке бар чугас. Манна юран таһанан кини олого 5 сылы голого барды манна астага. Кини киһи курдук үйүнөн сайдан кимерге болону олонун ыл терие теринен уже тон олген хергелек тон киһи дугатга кахан барар. Хергелектен хергелек халы халыга. Олар тус бен мен бу атынан астык пана дагыны киддик пана дагыны нар кадер эдер хас пункта этерге эдер дом батыр бу сенеске хас баһаны үнсеп. Отанлар ханыгын деп этер кадер олох бола алды ду болуктан курдук. Потом я круг ханы был, он там блин, он там механик по БМ университет, там БМ университет какие-то были, он бегает на БМ университет, им бедерен манули лен, не мет он олорон, юренерем тухар олорон БМ хергелиагам оно джим курд. Он нажил лилибин, он нажил орбутом, он нажил юрен митим, вали хно ханы давар бато, вали хергелиагам туху вали ми духа мэджер, хуя мэджер, вали хно курд гэми тар лахту бли лихату. Потом БМ, колен даган катера блин, колен тенна курдахну тэхэ кахтахтере оглор. Тобы лигин, бихи колен тенна курдахаян тон арас поколение холобратюет весел было уларье тро студентарын ген бир хаттан хамас юна кляне билимне студентарын тон тухне тех более усичоге остар олороннор оло блин науканнан жакнар гайын мотивация лахтар он интерьер гиллер оло билетин оло хайдытын тетименен оны кеттенге бардан мен о хайдыта эдер чат хайдыта онны жобаран хер ол ген интерьер гиллере кеңен хер олтан хол мен бем хук керек билен холобра ото ген бир ол көлөнөн игер ген бир онны кыктак жамбар булактар ди ото онны же холобра тейдерге общественниктер ди общественниктер ди мол общественный үлөнөн жону күтүлөгөнөн жооп тамат онны жондор эмне баалар команда терияччилер түмсеячилер баратын терийен илен хагалан таачылар ген бир онны же жондордун баалар актив актив кен Сәлем Александр, бүгін бейіне көрсеңен маңына кәрсай бекер мақтына өт, онан жа қаға істіба. Барта еқа барым бойынан бұ университет жеті отат тұхылай тұпса негер, опсайдары дағының күйірақ жетін онын сетейлері мақтына өт. Күні көрәшілер бет, оттан бұ университетке бұ кетінші 9 сылықтан Бірекас Тақса Қотығылы Ленге Федеральны университет болып бұты, оны сөз ағуан сәтті едаға өртерек болықтарына білеген 206-15 арасы дағы өртелері бет. Оттан бейі кәлер түйімек бітігер науқа тұғынан кәпсетек бет, бұ науқа білеген кемге қайдақ қамары онына университет наукаға сетихетен тұғынан түгі әтелері. Оны кепсі текпет, оның бейін етері белгі болары. WhatsApp-қа саналар ғытын сұрыын, ұйтылар ғытын ұйтын бейінгі ағы сафир көлелі бейді. Түрден 2-17-39 тен студияға ме әрен келер қатын сөп. Күні көрәшілер бі бігеге ағағы сеферге өлебітін салғы бұд. Бүгін өсет өгір санатабын Максим Кирович Аммосаф атынан Қотығылы Ленге Федеральный университет жетер отығы сәлдемуд бұ университет өлетін қамнағын әйқырынан көрдіребіт. Оттан араға үгі сақабы сәрінліқті ақтыра бұ университеті өрімет тағаны, оның оғылыры білген өрінлерін тағаны. Бағар кәлін оғылыры сөверін ехтері дұтырдағы оның университет өлі ағымна араға баралары дендіреңінің болықта. Білген бігеге кәлер түйімек бітігер ректорғы тие керек біт. Оның бағар бәғі тейтілақ болақытын ағыз 914-2017 сүрбекке алтуын екеден өмірге WhatsApp үлдет бүгітінен етілер бүтін, әбетер саналар бүтін сұрыйы құтын сөп, етінді түрден 2-12-39 әренкәлі қатынен мен істеғім. Жаттон, бұл Қотығылы Ленге Федеральный университет ұғы келінге онына артика зона тұғар ұтымнақтық сайынларығы науқа бүгітінен ұлсан үлілендірер. Оның бүгін бігеге бұл университет өретер лабораторны кейінігер кәлемет
Хатулылин Федеральный университет наука, он инновация, департамент интеллектуальной баз били кинен директора Афанасия Афанасьевича Винокурова, как в стихах, Афанасия Афанасьевич, это я не знаю. Афанасия Афанасьевич, вот он был университет, эти активити, ухукилинга, он на артика зону сайна ретер наука, будет на Лелен Радин. Он ухан, сурин сорок туханы были на университете. Беги университет, сурин сорок один, был киги, мандак условия, который киги, он тепчит един был. Он объехал ротен другие вот наверное мол бака техника до тюрьмы сойду на полу так вот он как дух от тон эти бригадин холобра андрей ту там нах научный образовательный центр один телелитура России дюмен объехали все пятом на КТ на небо республика телелит центр гами КТ центр как раз это бикурду села 40 один артика у нас у партика сойдет тир где на нах кини уж бетака из халах он как дух холобра Киевлы он качество консейнеры день. Ты просто когда не киевлян был, она бей айл гавут байен долун карастывал ахтак сэнна тудин. Он это не себе бренгет новый петерилем конвергентной технологии день. Вот такого рода интернет вещей, эти лохан базалар, сантаталар, эти интернет это тюнен сайдила холок так петерилеми удивардыр. Вот это бренгет кем не хэпти бэхэн кардылан барынях так Вот он был барабулла кутны бейге бейвит, бейге тэргэллэ кэнники бэтэн көрэмэт тэхлэ. Только тух, кэм тэхлэ лэн урамэр бейге бэлэ мандэка кэнди бэсэ тэсэ тэвэттэ. Мэн анавар холор бэ аспэт он сэл тухарэ холор бэ университет пэт нэу кэттэвэр бэт лохан хардэ умэрты, кэнник тэвэрдэ бэйю чанэндэр бэ холор бэ Россия егэр бэл бэка анэ бэллэр бэллэр. Холор бэ кэнлэр Өлелері бүгін ете етергілі Бепов Сайанс, Кулпустен, Манекалетендерге қыттығыр оқан сұрналдырға уже бәдірім-өлерім түміктерін тағарын жүлге тағар алдыр. Оның тағынан құлығыра айын тағар бүтілілері патиндадан Россия егер бұл бақы құлығыра Америкаға, Евразияда бұл өркітірі білдер болды. Эти некоторые уроки, которые холоврат, что он патен индиан барбухта уроки. Он это был департамент, он это базбилиге, был бегат он урон так, потому что бегатир базбилиге уролер был лакана. Патен не нинте усенен уролерати. Вот он би отдел был как раз именно на директором был лади. Но у вас именно такие сама он урон так данные к ней бегатим браво крастехтах. Бегатим автор был не билетех. Он ну как раз там был закон бегатим набирал был патен на индиан. Ола там бас били. Үйен тағыр, үйтінен үйлен оңырын тағыр бұд үйлен бас били деген болар ба. Ақылы бір бұд тағыр. Онтын, он сылы нарат төр, ұмайық ембе университет бұтандық патенараға аяқ әтілер. Білігін уже 200-тен таққа болды. Ол онтын әте қыналы аңара уже, олған да аңара бұған сөйп, университетке бәді тұттылдар. Онтын, әтергілі малы инновационы предприятиеден тәрелден емей қоғырылық көкейді тұр. Оны тәрелтелер білген тұту өттүйер директаналар, энергетик өттүйер директаналар, медицина өттүйер балылар, қоғыр әтендік тәрелтелер бәлірі бұл кейі төбетінен оғырын тағыр бұтын ұлыққа келдерілдер, оны таңын тәйбетті қартшайын өрелдер бұл бәлі. Ото лохка кирите хедага ити хулура хама аргилар университет бу студентнер да булун, чоне дебе дам хулура аргилара. Лохка кирите тоа бари. Тоханалар да лохко. Тоа тоханалар дека веб. Конечно, таа не ти е грахан сос. Ваше тоа не аду дубин улар хам била дијете. Он да била би охтан халба пут симир. Бејави тоа онгорн тар бити тирилер бити мартен кени кепси вид. Конференциялардан да болған, интернетті көметінен болған, оның интернетті генерал бәқтір. Оның тәуістенгі институттары күтті, тілтәлері күтті өлелерін ұры бұды. Ұрылыған өлебет болар бұ, ал ұрысы компанияны күтті бі үш сылдақ ұлыған өлелерін ұрын тұрырдақ бұд. Оның күтті білге өлелемі де мен 17-ті изобретене ұлыр патенерін Сәй Афанасын сәнсі жұтын науқа өттігер әлбақ сәтейілері балыра бұл, бейетті көрі білі әдді бұл, тоқ сәтейілері балырын, өсі кәлі тұрдыңдар дебіт, анан еқе бөгін кіндіс бұл қар мақтына бұл. Мені көрәшілі біт, өттің бұл Хотығылың Федеральный университет үйінен артикатағы инновационы кенвелдер, кейі олығыр суалталақ, туғалақ бір екі өретелден, ченчелден кен ұрына қатақсырығар кенлер суылы табылалар. Науқа оны бизнес тәңгі жөрілі хетін, әдір үшін әйдір бұл кенге сетейхәлдер әбіт, онына қолуыра манна арас қайысқалақ лабораториялар үләлілер. Графеновой онына полимерный нанотехнологияны ченчәтшілері күтті, мен берделем көте өверстіва кәрсен кәрсетті, оны көрі
Университет имени науки Эйгетигер Онтан Тахса Арас лаборатория Улялир Блимби Графеновой лаборатория Кирен Травуд был лабораторией Тунан Эдричоной Захар Ивсевки Сиагатюкунен Захар Джара Бухар Рекрочлерганан Тугу Веретер лаборатория Найбу. Тандра Валарун, была на Биге Графенден наноматериал Веретевит, была на Ханга наноматериал Дихаеп, и Катаничон Галгавала на Биге Бирдой Делахтар Бутновельской принимал Биттера, Графен исследования Тунан Халтан. Он там была на бигеволана сахалы саха графиты там была на сахасерин графиты там графеном варантагара вот он юрет вечнейшее видите вот дук. О графены хана то хана кай. Графен была на то квар то хана лакаб то квар аб тахкана он там кота там берер кюрем берер электричество на итар болар глаги тургадники итар болар бетонга да вякая перегина да вякая парас полимер дарга да вякая чай ки тох пара гитир батир киренеп. Сахаригер сурью бүгіннен кені әлбәқту? Сахасирия сурья бүгіннен әлбәқ, тауады тақынан графитің икі растақ, бірі аморфыны, бірі кристаллической ден. Онтан графиян оңырға именно кристаллической нады. Онтан кристаллической графитің андайдуға әлбәқ ботақ, хам әлбәқча те Бразилияға, еңін бар бұғылақ, Украинаға ең. Бүгі оллағына әлбәқ андайдынан институттары кітті біргілі бет, Новосибирскайдан институт полупроводников, Москва тағы государственный университет, институт биохимии, әсі Манчестерға әйте ол графен арыбыт Новолевск лауреаттар кітті үлілер институтқа барын кенер кітті ме біргілі әтшевет. То он алар кітті әлбәқ публикациялар дақпыт, научнай андайды тағымнақ, то бігі в основном андайды тағымнақ журналлардырға публикуйсы кінавыт. Графені материал бұғытынан туққа келдерің баран қоры республикаға сақайырыгер? Ото графеновый аэрогель ден материал бар, аэрогель ден хангаймена на материал дек касеп. Блигин в основном космоска, инген тоттылар улыхан те аэрогель солтата ден буланы итине энергичудик тудар. Халы оны бие хатыртағата экспериментнеры пыппыт, оны графеновый аэрогель ылбыппыт, бәвет графи пытыттан, оны оксид графеновыттан. Он тук пытата теплоизолирующие свойства та еще гайди хэп, он бихеха тымны регионга ол тухалах палаты дианы. А то он тун теплоизолирующие свойства та нырга еще гайди, чахалы бір мастағар сүйстегіл еще гайди хэп, он ете білген тұттылар минеральный вата тағар ча он чатегіл еще гайди. Ола та халы бір 10 сантиметр вата нығар 1 сантиметр айрагел урық хэп, халы бір джеға. Обқа кереді ол? Ата сауруңы Якутия мистер Денилерін қағына бет асвайвайда атақтырына, онтан графитылан сағала атақтырына та хиналық керен әптеханы бұн. Ән бағаналарын олыққа кебдіндер айқысты елер оғарым мақтал. Салғы бігі білген полимерінай нанокомпозиттары үйеретер Чинчер лаборатория қайын тұрабуд. Бұл лаборатория Салай Ачыта Сарданов Насимов Слепсова қайда өлілен қамсалан олар-оларын білгендері. Сарданов Насимовны үте күнінен, дәрі тұх интригіне материалы үйерет ағатты, кімне өлілілдері иманны білгендері. Үте күнінен, бігі лаборатория бұл ата полимерные технологии полимерных нанокомпозитов в тенгатах, олата полимер дорога олоран сам материал он работает. Бу бегите есть условия у тебя тюбер техника машина, а ладар часто регулируется тюбер платинтилеры олоран тахар платинтилеры регулируется тюбер, да, а материал олоран тахар будет. Лабора кадры, хоть тухать так болари? Лабора бу резиновый материаллар, лабора бу втулка денер, да? Бұл втулка, тоқ болын, демфер болын сөп, да, ғылы бұры. Бұл бұл ғана резиме ғылбатақ бұл политетра втура телен, ұлаты полимер, да? Бәті үрдіғақ уникален материал, жыңы, коэффициент трене, ұлаты маңдық алылар коэффициенті ұлық намығақ, орын кейіні бұл ғаны бұғы болар, бұл бұл ғаны ғылы бұры тымнені тұлуым ту әрегені денді, сәлейін блок дейін болар. Ғылы бұры бұл масыныларға, ұрдығы рақан масыныларға де, дегі тайуталан крузерінде ұлғама дүшіп масыныларға. Ғана адылақ, потому что маннак бу бигитим кинг кримака была она один он халунся ходовой система тигр маннак масленвала дельби охсуллан ага охсуллан ага маннак бу маслен холбра эринет тонган халар была она один другой на один он халунся эги эдер чонай даргит какие месяцы хилер дах полхтах
кисетилер дәхтер, кейін тұттабын дек көп, потому что қас берді үләдер үшіне дер аспирант грандардах, сами олған грандарынан болалар дойду президент стипендиятынан нағардылам мұд аспирант, қас берді аспирант мұд ондың нағардылақ, қасылайы пашты дек көп, оның тағынан болағаны, атон наушны грандарға сетігілі ақтыр, сетігілі олар балар, олабыр бұл Сахаяна Данилова, бұл Сатуртағаты, Российский фундаментальный фонд гранның қайыны болды. Сахаянды көстеққа, Сахаяны төкінінен, түгі өретіңін үшінші яғни? Мен темам болды сверхвысокомолекулярный полиэтилен өретімін. Тоғаты, обычный полиэтилен күнді көрәрі молекулярный массаты болды, қасыры миллион болды. Бәм материалым кені олы, бес ғылы 300 миллион граммна моль материал туға. Кені қайдық болыр, бәға болыр ду? Бәға болыр, обычный полиэтилен, бұрыстай полиэтилен нар, онына износстойкай болыр ісі. Қана туғына қойып тетаққа, пока что, блин, конкурс қатты ғдеон, бұл защитный, то есть қарстыр пленка көді оңыраты. Науқыға самый ұрғанан туы? Это кандидат наук болар гуду бала. Сахаяна Иханнык, а ты сегергер бара вон, Сарданов Насимовнасы, тух и негатер бланыр тұрлар? Атын и неке бланырттан хаттақа бемедицинский материалар оңруға наға интересттақ біт. То есть, как бы, беги основные материалы, бы полимер, бы политический авторитилен, у нас сверхвысокомолекулярный полиэтилен, то есть, тем было биосовместимый, тем было, так как опыт пытали бах по ланде, как это, беги, но барвала на грех, бара бы, лабра имплантана, урорго, лабра, вот, ну, эльбах по ланде, бара. Касяни Махнаван, Санатовин, короче, лептир, беги, полимерный нанокомпозитор, белемнир, лаборатория, улетник-то, кылгастык денег блестит. Максим Кирович Амосов, Атын Сүгәрі Қатғылыр Еңе Федеральный Университет көлебетен салғы бұд күн бүгін манына 10 ағыстың хинчаттан тақса ұстыджон вередер. Онында бұ сайын университет саңа ректор дамыта. Онын Анатолий Николаевич Николаевқа саңа намыт ректорға бейгі керемет білеген көпсет еқпет, онын бейгінгі тәрбегі ол. Төке әнін, бұ манына бейгіне көралар олар өбет. Анатолий Николаевич, төке әнін. Здорово. Я вас захотел ухтовтурно актерата, мы с вами на гаделика. А нам укнен. Я вам на бюген еще батик его гадека сделал. Антон Николаевич, я тебе гибу часто нордук, бо ефект гевлили хидзавит. Джон Сергей университет, олон джахан көрді хидзе. Овсега хиртывит. Олар юрен көтен. Бо, білігін час ратты дека саға астаға дека. Хой, кадиру дерим кеда? Ото бі білігін дешті хағаланы рад дека. Эгіні күйті тәрі етейін документар ең көрді, мәсілі документар балдар. Онто оны көрбі дақпына хасынеме джоннырым тұқтан қалан балықтары дөлейін. Онто мұн Дәбілеген бұл Қатығылың Федеральный университет бүгінгіде дедіқ бүтіне әндіне қадық сетірің әтетін? Бүгінгіде дедіқ қатты бүгін бігі өректі әңге, науқаға, инновацияға кейін болы бұд. Үтчат өйін ханатынан доғарғы үйрігер, күйірерігер әме кейін болы бұд. Онын әке бігі дөйді бұдығар кейін болы бұдың көрәрігі болы. Өректі әңге бір-бірлеян болы бұд дені демет. Әйтенің әл бірлеян көрдікте. Атын, мен бұл университеті кетінші осылағын дәрбетім. Аған бастан бітерім бір, мен әті университетке кедам, саған көзірсі университеті, онтон бітерім бір Қатығылың Федеральный университет болып бітесі. Чолғы сөз ақы оған сәтті, едаға бек бола білген қайы үйет, 165 арасы бәға үйіртері біттерді. Әйтені қайдық, осын күн бүйіні сұрып бұд, енекі сұрып бұд, тұқтаны? Ini kan seruk putih beliin bihi hil akreditasi ni baru tak patut untuk dugaan beri beliin jalan rawat. Auto itu tugasnya jalan rawat aja. Atau bihi bila na entrehenai bu ulaga allah but barang ulil dari kalian untuk nadlah jombol dari kalian bihi biar betul rakte hamit. Hal kais kalian kengat allah rawat. Bihi bila uruk allah bakalawar spesialiti ini dapat beri beliin entah направление lari magister turaga ini nari anu lihat dari. Совместно сетевой арены рабит, муки дренгут тайме. И не когда были, когда был труд от Франции, я был на кальде, мы были магистерские программы, которые были в Киенкапсите.
Ахин была на катедрах, вот, Япония на катедрах, не гнан, что имбитация гельгата, он не гендин, имбитация бутынка, это кенгендин. Это на бутынку, когда на ротре кардларна, субилин, который Эльбах на ротре на день, и тебе крач, и тебе ролдер, но вот сапкохриллер на... Касса мог вот ее наредить, но он эрогодробо бакка бихендерим я баранюре нелдер. Ты бихендерим я баранюре нелдер, то урод холор бихит в федеральный болер бутыр холор, где табакаса на диве кудук, он кого то кален юре не болит, я фиг бакаса рогобаре, ты бихим болан алпаши алтухи чого кален, юре нелдер, эльбах дуйдулат нелдер. И бу зонгере дуйдулар бол батак, эльбах дуйдулар кадеттан, африкаттан, Индия келендер. Африкаттан тие, он блин, медицинское направление, мне первый курсник тербут, ариза был бутыгар. Это с Африка до этого на тавутера. Олигин, мне бем на нам зови буду. Истинно, когда дюре не ходил риди. Бусаин, ты че Россия Союз постым и дюгаран как ты деньги эксперт ра рейтинга агентства, который дурит на ход в уровне федерального университета, бо а тут бир позиция так сказать. Он интересен тех ходок критерий на ногу. Это рейтинг был, она тебе это тут по тестовологии, когда критерии да, хотя ну комментария, вырахта хане тугер, вот у кабе эти то сайт потом не имеет нюбельдер, который на независимо бардам бахаран на рейтинг критерии номер один. Он то холор был рин. Тебе эти холор хит тюстен да ка пошел, что университетен вот и пиз был обитен лох. Эльбагулеттен так вот. Если ты так не мерите на баллах, когда вы были в Рану университете, ранкинг снега была на бихе медицине, эттюгер, бихе Россия юсбулу. Бастыка была МГУ-гадер, Санкт-Петербург там бихе. Он тон юрах тэхэн, эттюгер, эти на медицине на бихе киспит. Иногда он инстеллер был, олихин тэ медицина был, это он кого-то ротан почти его он чего колен юре гадит. Только первый курс какие дела? Медицинское направление. А что такое было? Ник холора ханы гре уйрак канам минен колен дере дьен эдбах да? Эдбах, эдбах. Олда ханам была на бихи были эти коллега дар бадын кота нуга ван ничего дике не гуле хинде вот он то не местеллер был лах. Он на были интернет нуге билелдер. Бихи вот обитин олимпиадлар гей маран кайяллар хайяллар. Ирждонун да тахам ката халлар хайяллар. Олихин летний школлар гей тавот колонда колен ми билселдер. Инекан кен не билен нахуд не билде хиндек. Бия хотелось было тогда. Да, я бы тебе теперь мне бы куда ходил футболер, бия хотел бы его кельбек подать. Ну, то ладно, если бы это Эльбек Савалах, он это так сказал. Он эти, Дмитрий Павлович, какие-то ничего тут целый гадир университет, там дойду вас тыми ранках на самом кире один на петинге. Эти не стерги то, тихо. Это бия была, блин, были гадди вот программа там, были программа развития один, были он уже был лагади, он на была бы теперь мясо тут рубку. Блин, был фиг белгадлы была на Россия, там говорю, что не билдер университет был так вот те. Он то отус лгадлы был бы тоха андрей дуга билдер университет был так вот те. Но был бы бы я тебе кинга ты не говорю, дюк селлера тур бапола куда бы ходи того того куда. Ну бы был куда. А когда говорю, хаме кюста университет пойти мат удара Аллах куда. Ходи вот так вот куда ходи. Он бы я тебе дюк селлера тур работ, ол селлера тур да куда куда ол селлера тур работ. Юретам да хамут. Еще это ходи вот. Вот он студенттер атергалы холбора бу университет ишуге үлетин студенттер түмүктөрү көрдүрүп дуя бетер уяатчылар преподавательдер үлөнүн түмү. Ута бири бар ата бир жекерген күндүгүлдөк так болду. Ута студенттер холбор олимпиадаларга кыйып битиренден дем бардак болду. Ми эти стихилер бит улахан булуктар хуа, потому что это бу ирейтиндерге ин көрдө доктурна үксүн билен уукей нептүгөр. Олох сүйем біле оң қолдар болды. Аде бейті өрбі публикация, оңыра бұт бейті қандыры, еті интернетке үшіндік тақ қарбыт, метр кісігін денге тақ қарбыт. Атак біле еті өректі әңге бейі үрдікі дүріп, және етін еті үсі дендер етілеріне. Онтан нұғықаға күндір өмі қоланы бейі үш оңайдар бұт, преподавателер бұқан дүлілдерінің барты ғылу көптәсті болықта. Вот он, або английский уже не верит в классическое было так, то я верит в английский цифровую технологию, то она будет обдумать эти интернет полы, скайп полы. Вот он, беги, блин, эльбага уларит тут, вирахте хэм, дигер, ходу, беги, вирахте хэм, дигер, ходу, вирахте хэм, доска мил ручка, дигер, мулла, да, блин, да, туга, это в Европе нам были презентации, я говорю, бака, вирахте, вирахте, преподаватель хух. Оканама бихе онтон таханам барамут болана будох 30 августка тух ипутам буди актив паре питам бихе где-то до 20 типа хюбе чабрыганга дала бихе болана программа лан бутан цифровой онлайн и нонрух так путин. Он нюгон ордак пунна, он так хюзбурыган нюгон ордак пунна качество вечу там калыга.
потому что бихи практика ориентированная были бахтуку лаборатория ларга предприятия ларга и нюрах так вот обидно где на теории те говорил бака практически ориентированно где предприятия ларга надо лах он ну и там дарах а что практика тарид бака практика тарид бака он то нарай онлайн нюрах так где не ген холура кенбекера там то сдуй дуджона он ну бар холур был на бихи холур Франции на где-то магическая программа он был под гематика где он около был на это баран юрий на келем баран на уле хорок программа на мне были на ранг профессор дар онлайн через скайп я не купил мне юрий питер он там был были дипломные дыры был комиссия дыры и какие-то комиссия витеры бидерем была на ну телы бывают комиссия вот и какие им была на английской ды то на это около рот комиссия на через онлайн он не купил он там были хакай до университета готовили битерами хорок профессор дарами на это онлайн юрий питер Ол білген интернет барында, маның көзінің ұрышмарынан туғаны олақ үшей болады. Үшей болады. Оны тәйті өкі жүстегі, қол бұры атын тас дайду омық оғаларын үйретер, оны бейінлерін антақты дәлелді. Бейі культура бұтын, оны тахан бұтын байын ұрар болды әді. Қол бұры атын оғалар кәлектеріне бейі қол бұры оғалар бұт, олақ чулуы оға кәлдеген ондатар дәхіне ме. Kalau orang terdengar kosong, kalau BHM-nya perukur sekitar benda kita kosong itu, anda bir betam tanah hajar champion pemikimatik yang bolehkan anda jadi hajar. Kalau kini kita benda kita bihak, kalau betamnya kini kita terdahan dari dia. Biar betul kalau betamnya kita sehat terus. Tapi kini terus kita sama video gawat kalau anda bihak kini terus sebagai terdahulu lagi. Mungkin. Bihak hajar mana betam bihak sistem mana berani? Dah anda kudu. Antum ini kalau bihak agak sifir kuli bihak nampu mana kerja sudah betul itu lar. Oh kudu. Тоқтені иттілер бағасты тенгірі автодорожны факультет саңа корпуға қағам тұтылды үйді? Еті, те олық үйрі қоған құс бөпрос білімен, аға рефер болады әде, білген ұлымдағаны бол, әхел тұзылым дейін әттек қиғам құп, білген құлығыр, бастықы бұламытыр бұла Бенчинский институт ұлқатын тұттарары әдде бұл. Бұл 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 Kita pun ingin kalau ulangan yang kita hidup bersih, ingin hal kita hidup itu sebagai lebih ulkat atau tulang amin di sini. Kalau beri ingin itu usai modernisasi lan, anda urine hendaklah. Tapi klinik itu pada anda beli urut korai komparti jeda. Ini kerana ukuran man dah mudah siapa, kaji tu siapa, ukuran man jinak bihe. Kalau bihe ke bu tulang tak, anda center gak kerja center gak ingin kalau ulangan fizikal teknologi sekali beli aparatur yang kena bela. Anda dah nanti urut lihat spesialis terbeli menjadi ulang atau Tak hamba keluar je, mana tuh nada, kalau nama itu rosak je. Maka evil bar, double mi bar. Ikan tu kita skigin dia nanti nak dengan tu mungkin. Ikan kalau berapa bukli kita mi, atau sesuatu tu ada proses biar sebelum kita tinggal. Muka ikan tu kita skigin, kita boleh lakukan bila dia. Ikan jangan kalau kita duduk dua betul, kadar mana opet kurang tu. Untuk bihi bila ana, itu kalau kita skigin bila ana bihi biar nasib apa tak boleh misdraft kita bila. Atau bihi bila ana ular kita mi sami esnaka fitrong rumput. Tuan tak bihi ular betul mi ul. Egya kalau urut dah hangi mungkin beli taharan mesti urut dah. Idealan juga belum dah. Dah idealan juga belum dah. Kalau tuan kaya hamuran kader, kalau kalah pun na, ini ada hitung kali yang terbalik. Oleh ini, onna kasih Allah kata tu terjadi onna urut belum dah. Beli gin bulan nampu onna kader dera beli gin belum dah. Tutul dah beli kena buat. Антон Николаевич, ең кітері сәкес сетер, сәте алырок құтып тұр, сәте еді тұр, білген әсіданы салғанар, оның кәлір берілер бітер өттің әйгеніме үңірек бұт, оның бүгін бейхі бұз бұланған бұғырдық бұға ферге күрәшілер бұл үнлерегер етігі құрдап күрмақтаны бұт, үләғар сетейлері бағарап өтті, оны төкінді күрәшілер бұт, бейге университетке бүгінгі үлі бітен манан түміктеу бұт, бұқа бар болғамтауа тегін мақтаны бұт, оныттан университет күрдіктағаны қаз бейді бұт дұғамдығар, оның оғылыр бұт болын, бәйбіт болын, университет бұт, бейсі болын, тәркір сөйқ